Uvaženi slušaoci, naš gost danas je arhijerejski namjesnik Bokokotorski, protojerej Stavrofor Momčilo Krivokapić. Oče Momčilo, pomaže Bog. Bogom pomoguje, niko vam ništa ne mogu. Juče je u Kotoru na takozvanoj vanjskoj svečanosti Svetog Trifuna predsjednik Filip Vujanović dodijelio orden Bokeškoj mornarici, o kojoj ste vi nedavno govorili u našoj emisiji Pitajte sveštenika, i to u negativnom kontekstu. A oče, još bih vas zamolila da pomenete i činjenicu da vi zvonite ispred crkve Svetog Nikole kada prolazi procesija sa moštima Svetog Trifuna. Tačno je sve to što stoji i dobro je što me to pitate. Naime, juče to su svi objavili, naravno, da je predsjednik Filip Vujanović odlikovao Bokeljsku mornaricu nekim ordenom, pravo kažem, ne znam tačno kojim, ali svakako visokim ordenom, i to na predlog Hrvatske građanske inicijative. Negdje tamo, kad sam gostovao u emisiji Pitajte sveštenika, ja sam u vrlo negativnom kontekstu pomenuo mornaricu, s razlogom naravno. Jedina institucija s kojom ja ne komuniciram, odnosno mi kao crkva, to je u Kotoru, sa svima komuniciramo, ne komuniciram sa Bokeljskom mornaricom. Niti pozivamo, niti se odazivamo na njihove pozive. Jer imamo za to mnogo razloga. Naime, oni pretenduju da, ja vidim da su to podvalili juče predsjedniku Vujanoviću, za Boga 12 vijekova kontinuiteta. To mogu oni da pričaju nekom drugom, ali ne nama koji znamo kad su oni nastali. Naravno, određene asocijacije pomorske su postojale, naravno, i duže od 12 vijekova. Oni sada tvrde su najstarija asocijacija na svijetu, pomorska. To su, naravno, mitomanske stvari, kao što je to danas običaj u Crnoj Gori, izmišljaju se mnoge stvari. Ono što je jasno, ovakva Bokeljska mornarica kakva je sad, stvorena je kao klerikalna organizacija drugom polovinom 19. vijeka i biskup Kalođera Kotorski je zabranio da i kod pravoslavnih može da bude član te mornarice. I onda u znak protesta zbog toga pravoslavni Kotorani su stvorili srpsku gardu koja je bila pandan Bokeljskoj mornarici i koja je imala gotovo iste nošnje, jer to je uglavnom bila narodna nošnja primorska, međutim imali su drugčije kape. I ono što je sada groteska, kada je došla Jugoslavija, kralj Aleksandar je ukinuo srpsku gardu, da za Boga se ne zamjeri Hrvatima, a ostavio je Bokeljsku mornaricu, a oni preuzeli i kalpake i uopšte te kape koje danas su njima oficirske kape, to su sve oznake sa starim srpskim oznakama srpske garde. Tako da u stvari, Bokeljska mornarica je imala svoju, ne baš mnogo, slavnu istoriju. Posebna je priča o tome, posjedujemo dokument iz 1916. kada je bio austrougarski napad na Lovće, nikad je Lovće ni pao. Bokeljska mornarica je imala vrlo zapaženu ulogu i mi o tome imamo dokument iz dnevne zapovijesti. Šta je njihova bila uloga u obaranju Lovćana? Tako da znam, ja sam bio šokiran kada su prenošene kosti kralja Nikole na Cetinje, kad sam vidio odred Bokeljske mornarice. Ja sam protestovao i nisam dozvolio da mi sveštenici budemo makar blizu njih. Tako da u stvari, oni su se penetrirali i sad odjednom predstavljaju Boku, oni predstavljaju za Boga sve i naravno oni su i danas klerikalna organizacija i izrazito hrvatska, iako tamo poneki, tamo i kobajagi ima i neki pravoslavac, teško da može bude tamo neki Srbin, ali ovi razni crnogorstujući se prikače tamo i mora da bude uvijek poneko ko tamo kod njih postoji. Međutim, priča o tome da su oni, da imaju 12 vijekova kontinuiteta, to naravno to je mitomanska stvar i to zaista ne zavređuje nikakav komentar. Međutim, činjenica da se oni nametnuli i da sada oni su maltene znak prepoznavanja Kotora. I ja se ne čudim, naravno, predsjedniku Filipu Vujanoviću, koji ne mora da zna sve ovo,
kada dođe i da im odlikovanje, s obzirom da je to sastavni dio jednog folklora, iako on sam, kao i ostali, misli da u Kotoru su oni dominantni, ja ne vidim ništa u tome neobično što je odlikovao i tu Bokešku mornaricu. Oni naravno i dalje nastavljaju da falsifikuju istoriju, ali činjenica je da se otkrivaju na nekim stvarima, recimo imaju svoje podružnice u Zagrebu, u Splitu i Dubrovnik i onoma, naravno, i svugdje tu ima, provejava hrvatski duh, naravno, i ono što je vrlo upadljivo bilo juče, njihov predsjednik je rekao da će vrlo visoko na svim svečanostima da drže crnogorsku zastavu podignutu. Znači, važno je samo da ta crnogorska zastava nije trobojka. Da je trobojka ne bi to sigurno uradili. Ali ovako u Rankovu zastavu će sigurno da vjore jer ona njima ne smeta. Jer zna se da je ona napravljena da bude antisrpska. I tako da u stvari, juče se mnogo toga izrešavalo što je naravno bio podtekst onoga što se naravno dešava dalje. Naravno kad se završi ta takozvana vanjska svečanost u samoj katedrali, onda krene procesija po gradu. I naravno, pošto se nose i mošti Svetog Trifuna, oni prolaze pored crkve Svetog Nikole. I običaj je stari, koji mi naravno nikad nismo prekinuli da poštujemo, da u vratima crkve stoje dva pirata sa svijećama, stadionica, da mi sveštenici bez odeždi, pazite, bez odeždi, u mantijama samo, sačekamo i kad najdu samoga hrama, zvoni se u počast moštima, ne procesiji. To je vrlo bitna stvar. I tako da u stvari, juče gledam, pošto smo imali jedno vjenčanje u tom momentu, meni javljaju moji saradnici da se ovi primiču. Međutim, sve kamere su bile na trgu, da vidio ću se pojaviti ili ne, s obzirom na neka moja neslaganja sa gradonačelnicom i sa to što ne odlazim na prijeme kod gradonačelnice, zato što ona poziva ove autokefalce. Jednostavno, ja sam njoj vrlo jasno dao do znanja, ne mogu da dolazim da sjedim s nekim koji nije sveštenik, a prijem je za crkveni velikodostojnik, ali ona to neće da shvati i završena priča. Međutim, računalo se ove godine u određenom kontekstu da možda ih baš nećemo ni ispratiti, jer prošle godine je bio mitropolit i bili smo zajedno. Ali nas kasnije nisu pozvali na njihovu drugu svečanost koja je bila prošle godine 12 vijekova dolaska moštiju i vjerovalo se možda da u tom kontekstu da možda ih nećemo baš mnogo ni ispoštovati ove godine. Međutim, oni zaboravljaju da mi uvijek poštujemo Svetog Trifuna. Koliko njih poštujemo, to je nešto drugo. Ali Svetog Trifuna uvijek poštujemo, jer on je naš. I juče ja naravno morao sam nešto da prekinem tamo, nisam prekinuo vjenčanje, drugi su vjenčavali, mlađi sveštenici, ali ja sam nešto dugo radio, ništa, ja sam sa Kamilavkom gore na donjom mantijom, s krstom izašao i stao tamo gdje mi je mjesto. Odjedno su sve kamere se okrenule prema meni, međutim, u izvještaju nije bilo ničega televizijskog, nije bilo interesantno. Naravno, da se nisam pojavio, svi bi mediji objavili da nisam ispoštovao nešto što je normalna stvar. Tako da u stvari, ja sam medije u stvari jučer razočarao time što se normalno pojavio i prekrstio se prema moštima Svetog Trifuna i biskup se zaista krajnje korektno ponio, on je zastao za trenutak, poklonio se prema crkvi Svetog Nikole sa sve glavom Svetog Trifuna, ali kažem, eto šta su mediji. Mediji mogu da naprave veliko dobro, ali mogu da naprave i veliko zlo. Tako da u stvari, ta jučerašnja svečanost je imala baš onako više slojan jedan događaj. Dakle, oni su služili tu takozvanu pontifikalnu misu, ali igralo se tog famozno kolo Bokeške mornarice, pa su onda dodijeljeni ti silni ordeni i onda su prošli kroz grad. Upadljivo je da pored kotorske gradske muzike i tivatske bila i šibenska. To su sve neke sitnice koje ne mora primijeti obično oko i uvo, ali mi koji pratimo što se dešava, vrlo primijetimo.
ono je upadljivo jeste bila i šibenska gradska muzika, jer na kraju krajeva što nisu doveli Cetinsku, na primjer. Ako im je već toliko stalo da je odnekle dovedu, ne, Šibenika su dovedeni, kao što uopšte na sve svoje svečanosti dovlače autobusima iz Hrvatske, iz Hercegovine, upravo iz onih najekstremnijih dijelova dovode neke vjernike koji, eto tako, učestvuju u tim nekakvim njihovim svečanostima. Istina, jesena su ih iznevjerili svi, to je bilo nevjerojatno koliko je malo naroda bilo, ali juče je Bog dao lijep dan, tako da je sve to zajedno prošlo gospodski, ali kažem, ovo je i kontekst i podtekst onoga što se juče desilo. Juče je u Kotoru predsjednik Filip Vujanović i po drugi put potvrdio svoju izjavu i svoj stav da je za njega kao predsjednika Crne Gore jedina kanonska crkva u Crnoj Gori mitropolija Crnogorsko-Primorska. Znamo da je stav crnogorskog predsjednika o poziciji Srpske pravoslavne crkve, mitropolije Crnogorsko-Primorske i mitropolita Amfilohija u Crnoj Gori naišao na oštre kritike mnogih udruženja. Da je rekao bilo šta Filip Vujanović što bi potvrđivalo želje takozvane Crnogorske pravoslavne crkve, onda ne bi bilo miješanje u kanonsko pravo. Ali pošto je rekao nešto što se njima ne dopada, onda je odjednom postalo miješanje. Naravno, ja sam dobro slušao onu repliku kojoj je Filip Vujanović sjajno odgovorio novinarki, koja je bilo najblaže rečeno nepristojna, najblaže rečeno, insistirajući na toj temi, iako je on sam u početku rekao, evo, namećete mi temu za koju moram pripremim odmah, sad će neki da uzmu lapis, kako on rekao, da će uzeti olovku da zapisuju svaku riječ koju će onda izgovori. I on je vrlo oprezno jednu izjavu dao, ali je vrlo precizno rekao da on ne može se suprotstavi stavu 14 autokefalnih pravoslavnih crkava koje priznaju isključivo mitropoliju Crnogorsko-Primorsku kao kanonsku, a za tu nekakvu tamo asocijaciju koja sebe naziva Crnogorskom pravoslavnom crkvom ne može priznati ni ne priznati, jer a juče je to u Kotoru potvrdio. Kaže, u svim razgovorima i svim prigodama kad se to desilo i kad je dao izjave, on je respektovao mišljenje onih koji su zaduženi za kanonsko pravo. Dakle, on nije se miješao u kanonsko pravo, ali je respektovao mišljenje onih koji znaju što je kanonsko pravo, jer on je odličan pravnik. Tako da juče, računali su to na trgu se desilo, računali su novinari će ga sapletu na brzinu, međutim, on je juče također vrlo mudro odgovorio i u stvari samo ostao dosledan jednom stavu kao pravnik. On zna šta je pravo, zna šta je građanska država, zna šta je odvojenost crkve od države i države od crkve. Znači, on nije njegovo da arbitrira i on nije arbitrirao. On je samo rekao ko može da arbitrira. Mogu da arbitriraju oni koji su za to pozvani, a pozvane su autokefalne pravoslavne crkve. One su te koje kažu ko jeste i ko nije crkva u pravoslavnom svijetu. Naravno, šta je neka vjerska zajednica? Da li je to neka grupa građana koja se udružila ovako i onako? To je nešto drugo. To oni mogu da se registruju u policijskoj stanici i gdje god hoće. Ali ako neko sebi daje prefiks pravoslavna, onda to već potpada pod pravoslavno kanonsko pravo i slušam nesretnoga Steva Vučinića, zaista ne zaslužuje da ga pomenem, ali kaže prosto od šale da ga pomenem, on poziva Filipa Vujanovića tamo negdje da pogleda krnčiju Svetog Save, gdje to tamo stoji za Boga da Crnogorska crkva nije crkva. On očigledno krnčiju ni vidio u životu, a ne prelistavao. Jer u toj krnčiji, koja je zakonopravilo, se regulišu opšti pojmovi i tu nema ni srpske, ni grčke, niti bilo koje crkve, nego se reguliše kanonsko pravo pravoslavne crkve u najširem smislu riječi. Dakle, upravo takvi stručnjaci kao što je Stevo Vučinić, kao što su mnogi drugi, naravno i ostrašćeni političari, naći će tu nekakvu za Boga potvrdu daje se Filip Vujanović
ogriješio za Boga o svoje predsjednikovanje. Ne, on je samo korektno uradio svoj posao i to im ne smeta. Naravno, i to im smeta. Međutim, ne bi im smetalo da je on pokušao da arbitrira, tad im ne bi smetalo. Da je arbitrirao i da je rekao da su Barabar i takozvana Crnogorska pravoslavna crkva i kanonska pravoslavna mitropolija Crnogorsko-primorska. Tad bi oni, naravno, i tekako ne bi im smetao stav i ne bi bilo miješanje ni arbitriranje. Ali pošto je čovjek rekao istinu, onda im je prismetalo. Ono što je, moram priznati, iznenadilo, ja poznajem predsjednika liberalne partije, on je u Kotorani, jedan dobar sportista, Andrija Popović, ali očigledno dobar sportista ne mora da bude i dobar političar, odnosno da zna šta je kanonsko pravo. On je recimo ustvrdio besmislenu stvar da je dirnut u njihovu svetinju za Boga, da ne može biti crnogorske države bez Crnogorske crkve. Naravno, Crnogorska država sa svojom crkvom je uvijek bila, ali ta država Crnogorska je uvijek bila srpska i za vrijeme kralja Nikola, ako išta čitao taj Andrija Popović, neka malo pogleda da kralj Nikola Crnu Goru smatra srpskom državom, pa dakle i ta crkva koja je bila u Crnoj Gori, pravoslavna crkva u Crnoj Gori, koja je bila na svoj način samostalna u to vrijeme, ona je bila naravno crkva, pravoslavna crkva u Crnoj Gori, ali je bila srpska, to nije bilo sporno, jer ako je 1904. ili ne znam ko je tamo u popisu 99% stanovništva je bilo Srba u crnogorskom nekakvom identitetu novom riječi, kako je mogla biti crkva nego srpska ako tu žive Srbi? Dakle, znači svi pravoslavni su bili 100% pravoslavni, bili Srbi. Dakle, a ja govorim naravno i o svom identitetu, jer i on je Njeguša, ja sam Cuca. To je jedno sada gubljenje pamćenja. I zato sam ja u svoje vrijeme se našalio na račun moga rođaka koji je uveo Dedejića u skupštinu. To nije bilo miješanje u politiku uopšte. Jer kad je Ranko Krivokapić uveo Dedejića u skupštinu, to nije bilo miješanje u politiku i to nije bilo kršenja nikakvih prava, niti ne, to nije bilo miješanje, naravno. Iako vi znate šta je to. Ja sam ja rekao jednog dana negdje da je moj nesrećni rođak ima amneziju, da je zaboravio malo ko je, da on pamti samo do tate, a tatu je nabaždario Tito. Jasno je, naše porijeklo je prema Pavlu Orloviću, ako je prema Pavlu Orloviću, onda je prema Kosovu, onda je Kosovo srce svih nas. Za zbog Kosova smo živjeli, ginuli, nosili na kapi, crnu traku na kapi smo nosili korotu za Kosovom, a crveno polje, krv koja se proliva za slobodu, a onaj krajičak tamo gdje je krški, teče slova je slobodan, to je Crna Gora, i 5 crta što označavaju 5 vijekova ropstva i tako dalje, to se sve zaboravi, jer dođe vrijeme kada se od silnih priča o švercu, o drogi, o ovome, onome, pozaboravljaju neke elementarne stvari. Tako da u stvari, ovo juče je, kažem, ne pada kažu snijeg, da pokrije brijeg, da svaka životinja pokaže svoj trag. Juče je, zaista kažem, bio jedan za mene veliki dan u Kotoru, jer su se vrlo otkrili dobro i Katolička crkva sa svojim namjerama, željama, onda hrvatska udruženja se otkrila, Bokeljska mornarica se otkrila, a pokazalo se da je Filip Vujanović i dalje na nivou. Oče Momčilo, hvala vam što ste odvojili ovo vrijeme za nas i slušaoce Radio Svetigore, što ste nam prenijeli svoje utiske sa jučerašnjih događanja u Kotoru. Bogu neka hvala. Uvaženi slušaoci, naš gost bio je protojerej Stavrofor Momčilo Krivokapić, arhijerejski namjesnik